Si t'as envie d'un bon gros kebab, il faut absolument que t'ailles là-bas. Bienvenue chez Frisch, un Berliner où tout est fait maison. Pour commencer, tu choisis ta base, on te conseille vraiment de prendre leur pain maison, il est ultra moelleux. Il est ensuite rempli de viande cuite au feu de bois sur une broche colossale. Regarde la taille, on voit que ça, même de l'extérieur. Et tu finis en choisissant tes légumes, ils sont tous frais et cuisinés sur place. Le tout est servi sur un plateau, accompagné de frites et de sauce maison. Tu vas te poser sur leur petite terrasse, au soleil, et t'as plus qu'à déguster. Franchement, on s'est régalé, on sent que les produits sont frais, en plus la cuisson au feu de bois donne un petit goût fumé à la viande, c'est un délice. Bref, en tant que grand amateur de kebab, je ne peux que te conseiller cette adresse. J'ai passé un moment de kiff total. Et quand tu sais qu'un sandwich plus des frites, c'est moins de 10 €, t'as plus aucune raison de pas tester. Allez, ciao ciao!